Pusaka. Gurune tuh deh, Bang. Jagat. Pusaka. Jagat. Inggih. Ci nawang jenis céléng? Jenis céléng tuh ada dua. Ané selem engkén lan? Céléng Bali. Céléng Bali. Ané putih langa-langa lan? Apa tuh lah? Cang bukan siji. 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 Cang orang ci céléng. Ci pang nawang engkén céléngé. Engkén céléngé. Ci ngangkeran ci jelék céléngé. Jelék. Ci taén ngamah semaga. Taén. Apa melah céléngé? Tawang ci uli dija tekané to? Dija tekané? Uli tain céléng. Semaga uli tain céléng. Ci sing nawang ci. Engkén? Céléng to raja ci. Raja. Raja. Sejak kapan céléng raja? Sing nawang ci. Engkén? Coba ci di puri ya. Di puri. Bubuina kén rajané. Raja bubuh céléng. Kan ada raja to. Wih, wih. Ah, teka. Apa teka? Penyeroané. Ih, penyeroan. Bén céléng raja penyeroan. Eh, cai céléng. Selegang ci maem. Ih. Iya, maem lah. Di piringé. Di piring malu ané. Piring. Coba piring céléng. Coba gitu. Oh, lantas? Coba tengahi. Tengahi. Wih, itu, Pak. Apa teka? Teka penyeroané. Bén penyeroan. Bén. Ayo, anu, sut-sut. Semprot. Semprot. Kéngkén semprot? Semprot. Apa kedas né? Kedas. Bunduangan tainé. Hah? Ya, apa bunduangan tainé? Ada apa ke rajané? Apa anu ke Kintamani? Kintamani apa anu apa? Amun pupuk sumaga. Sumaga. Sing ngamah sumaga. Bisa sai. Tuh, petencang siapa? Cang makan kotoran raja né gitu. Wéh. Pakai cara jeneng ci. Kéngkén jeneng cang? Terus siap gerubukan. Siap gerubukan. Ini bagus kéné tuh yang gerubugan. Ipidan saja kancingan, nanging sekarang sudah gerubugan. Lu burung. Kéné kita orang siap gerubugan. Hah? Lagi belah siap gerubugan. Kéngkén siap gerubugané apa tuh, Jan, wong itu? Belah siapé. Lain ci ningalin di TV-TV nih. Lain, pas 17 Agustus, hah? Berkumpul di Istana Kemerdekaan, ada kumpul Bapak itu. Presiden, Presiden. Pejabat-pejabat itu. Pejabat itu. Jani pemimpin upacarané ngomong. Iya, ngomong. Pada semua pasukan siap. Oh, pedang siap, aduh, pedang ibu lemane aturan dan siap. Sing waduh ngorong, semua pasukan celeng. Sing ada celeng antuk pemerintah. Ah, siap gerubugan, siap gerubugan. Oh, suci upacara. Be. Rencana upacara mana siap. Saja ada bensin. Apa lo? Pas undangan. Undangan ini kan. Ada tamuné mau kumpul. Mau kumpul. Mau kumpul tamuné. Dan ini ada pengacarané ngomong. Iya, ngomong nih. Semua undangan, tamu harap mengambil piring. Berhubung hidangan sudah siap. Saya ada berhubung hidangan sudah celeng. Namanya apa sih? Nah, ini gini sih tadi. Ada malu. Bisa aja anu. Cik udah banget aja. Cang banget 1 juta. 1 juta. Cik udah. Patuh. Bang sih. Juta. Tapi cang 1 juta bagi. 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 Bagi udah. Ya, ibu lé, ibu bapak lé. Mana cik? Ya, cang sih. Komplek. Kan kéngkén bagian cine. Cang. Makan 900. Nyén makan 900. Cang. Wih. Makan 900, sisané ben 100. Ben 100. Oh. Bang bapak 30. Bapaknya 30. Bang mbok 5. Mboké 50, ben 20. Bang kurang nih. 200 sudah cukup. Apa bakat anget 200? Itu bilang seru ya uyah tuh. Udah sudah. 900 ci makan. Apa ké makanan ciné 900 makan ya, oi? Ci pang nawang. Apa? Semengan. Semengan, apa semengan? Bé céléng. Wih, semengan bé céléng. Tengah ini? Bé kambing. Wih, ayo bé kambing. Sore nih? Sore? Bé cicing. Bah, sore panas-panas makanan ciné. Tuh, jangan cuma. Ban, jani cang matakon, cai. Oh, ci sing kéto pantes nih ngajak turunan sing kéto. Oh, makéngkén pantes nih. Ci maan gaji 1 juta. 1 juta. Ci 200 bang turunané. Bang turunané. Sing pantes nih ci dadi kéto. Ci jaga sebagai seorang suami harus menghormati seorang istri. Istri. Oh, ci ngidih panak anak suba gedé. Bangina ci panak tekén kurenan cainé. Kurenan cainé ba dadi seorang ibu. Nawang ci ibu? Apa ibu? Ibu, I, insan. B, budi. U, utama. Hormatilah seorang ibu. Jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu dan ragaku terbentuk dari air susu. Wah. Aduh, ini apa cara penontonnya dari ini? Ini ada. Ini ada rejang. Ada rejang, ini rejang. Mau cik ini rejang. Jadi gedé. Amanane kéto-kéto soroh komodo. Kumpulan orang mokoh dori. Ada bensin. Ada cerita. Tuh, tuh kutilang. Terus dibilang sih. Mana mbok itu? Kéké dong. Macan gersang. Ojo ngomong, Cing, ojo ngomong. Betul. Ojo, Cing. Bisa jadi. Jam berapa nih? Jam berapa, jam berapa? Jam 10. Sini. Larang udah nangkil aja nih. Bisa kan? Nah, ini. Kéké. Cing ngoyong dini. Cang nangkilin doa aku. Hah? Ngoyong dini. Hah? Cang nangkilin. Hah? Gitu, gitu. masalah ciné? Wes, cang aturin Déwa Agung. Déwa Agung ba ngeraos. Cang pesu, akan. Inggih, ada satu lagi. Ya, cang nangkilin ini. Ci nangkilin. Hah? Nah, gua nangkilin. Enak kepala dendam sing ada. Nah, ini pun otak iraga harus berfungsi. Nah, ini pasti bakalan. Ajeng, lodé, alé, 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 alé. Makan nih, dongklak. Tawang né rajan cainé teka. Oh, adi ngawag cai ngomong. Ada nang dongklak malah. Bani besekan, dam-damang, ratu dam-damang. Tuh, lodéh. Bisi lodéh. Rajan bangan, cai. Nah, ini kekelawan, kayaknya jadi kelawan. Saya ciwanen ke rajan. Wah, ini. Kota nyamani bani. Nyamani bani kayak gara-gara. Yang kenang cai anaké. Percaya akan kalau nanti barang tenang. Paman, Bang Gabang, Paman, gelah lakar medal. Siapa? Umbul-umbul, lodék, isi-isi lodék. Ini masih ada mana beda cerik. Paman. Ya. Gelar jak situ, cai. Ya, sudah aku. Nama ci sesanan anak memarkan. Wih, wayah, wayah. Yén cai patut né nangkilin gelah hormat cai. Né raja di raja di Jengalupura né, Paman. Titiang nunas pangampura. Titiang nunas pangampura. Nama titiang iwang, ya. Nah, Paman. Diastun kéto cai nyalanang ayah-ayah tapi né gelah. Sakéwanten gelah suksma. Apa ngranang? Napi mawinan? Sesupat gelah. Nyeneng raja dini di Jengalupura. Jengalupura? Ah, apa lah? Rasana. Paman nawang. Kéngkén perimikan rakyat. Kéngkén perimikan rakyat. Menep, menep, menep. Menep, menep. Bareng, cai. Nih, kok sila ganti ya, kok raos. Cén kadang pirengang napi raos ning dogar, napi munyi ratuné. Terus semuanya. Nih, mau balik. Raos ratuné munyi dogar. Nah, itu anaké. Abang tuh ci ngawag gitu, ci matur kén lah. Nggih, nama napi mangkin kayunan tuh. Paman. Ya. Yén gelah jani suba makelo nyeneng raja di sini. Ya, kan kéngkén perimikan rakyat gelah, Paman. Wih, orang lah. Perimikan rakyat deh. Cak luwung. Becik pisan tuh. Bener luwungé kéngkén. Paman nih. Jak mawi apa? Tegas. Bagus. Tegas. Yang utama. Ganteng. Wah. Telu ngalih man, kalih jani sing man, man. Kari jomblo. Nah, yén umpama cara yén lah, Paman. Wih, yén di payangan orang yén, yén. Caranya, Man. Sadi Rahwana. Woi. Adi pawah umpaman cainé adi Rahwana orang gelah. Iya, sing nawang cerita. Iki Rahwana orang. Ceritané, puniki lho. Cu nawang Rahwana. Nawang? Nawang Sinta. Si nawang. Nawang Rama. Nawang? Yén Rama kan makurenan jak Sinta tuh. Jak pecek kalaina. Deh, kalaina ngapa? Boros. Coba Rahwana. Kan Rahwana kan. Jangan di purian sih. Di purian, Ben. Yén ia sing nyak coleka sing. Sing coleka. Sing coleka. Bener sekali aduh, mau wibawa. Kasih sayang kepada perempuan. Mentai melek atine kan. Woi, saja sing aku. Saja cara munyin pamane jangan beradu. Men jani, sekarang makin malu lah. Jengalo suba gelah. Dini di Jengalo Pura, apa jani libur gelah? Cai ajak dadua kan berdua magending. Nah, sekarang cai magending. Yén gending satu orang, Jumat yang telung keranjang sing telah-telah bantu. Kalau coba kan anaké. Ah, ci magending jani. Cang magending. Cek, cek. Nah, cang ngebang. Ngebang. Apa ngebang? Ngepel. Oh, ngebang. Nah, nah, nah. Gede lah. Nah. Nelongso atiku nelongso. Hei. Adi jenengané keto-keto raga Bali. Jawa tuh Jawa. Eh, ci idup dija? Di Bali. Tradisikan budaya dan seni. Budaya Bali. Lah, yang lu. Nah, makanya, aduh bisa magending. Oh iya, gelah bisa. Jadi dia magending. Cuman cai. Cang itu ada ngecak, ngecak. Si ngebang. Ngebang, ngebang. Nah, coba kang sebut. Jani gelah kan magending. Terus tuh. Terus tuh. Jangan malu, dan seorang lah. Cek, cek, cok. Ah. Yan umpami ilo sekar nedeng mekar. Cik, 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 dung, cak, dung, cak, dung, cik, dung, dung, cak, dung, cak, dung, cik, dang, ding, dung, cik, cik, dung, cik, dang, ding, dung, cik, cik, dung, cik, dang, ding, dung, cik, cik, dung, cik, dung, cik, dung. Itu zaman jani harus berpikir ya. Iya. Oh. Itu itu. Paman. Yang pas keliwat sebut cai. Udah keliwat itu. Ini mau nang ken-ken. Ya zaman jani. Terus. Itu saya gelem makampit. Yang makeber ke Singapura harus ngelah paspor. Yang makeber ke Amerika harus ngelah paspor. Hah? Ini doang itu. Ini doang nih. Nah, kalau saya yang tadi, itu ada nih libur gelah. Jani anak gelah genep dedemenan gelah. Wih, genep tuh. Genep gelah demenan nih. Api tuh. Jalan atuh gelah tajen. Wih, pas. Pas. Mumpung tajen. Tajen nih jadi. Yuk. Lalu satu, jangan kagak coba. Nah, jalan apa? Dulu satu lagu. Musuh dong. Hah? Musuh dong. On deh. Ayu mara dua kéné. Ayu. Kéto maksud bibi mara jebos. Suba idungin bibi nyantos apa pedang tiangé bibi. Oh. Ayu. Tegak lah. Ah, bibi. Sampunang bibi banget ngajeng ragan tiangé bibi. Duaning jelé, melah ragan tiangé. Masih bibi sané ngelahang bibi. Bibi, bibi ajak kali. Amayu bahagia, melah paekan sejenis sebab, tapi tiang bibi. Né jani jalanan, jagi nangkil ka biang agung bibi. Minab sarat pisan biang. Mangda titiang nangkil mangkin ka puri bibi. Durus ketilin titiang saba wacana, mangda titiang sauning biang agung. Cening ayu, putren biang. Mas Romanan biang. Duaning ati rembayang biang mapining dewa. Ragam biang sukses. Ayo, Paman, kéné suruh, ayo. Tidak. Oje desira raksasa kalebak. Praya mandung putri Koribak. Kayun sira mangkin Diah Puspaningrum gumanti ring margi ketaman. Saking bungané tamanan bibi. Pada mawarna-warni. Bungah termula-mula pisan bibi. Tiga putih. Masa senang ibu kejap ibu di sekar bibi. Bibi, sekarang aja. Bibi, sekarang kenapa kalau begitu? Yén ia anak lanang, lakar lakar. Ampun, kasih kawan. Yén ia anak lanang, lakar lakar anak. Nah, lautang sebagai jalan budi. Gelah kamu. Ide. Komo. Anu langan ciri sing kan? Jenil. Macinta ring panegara dah. Mojil né mangkin bécal kalawan béco. Kebianan. Kebianan, Dek. Dek. Man juara satu nih, Cai. Panitia Ayu satu, satu Bali. Oke, sekolah ratu deh. Juara satu. Komen, tidak yang deh. Di sini. Oke. Oke, ya, Pak. Ada nanti. Cincin, lepas cincin apa? Ini dah apa? Film ini merekam ya, sing simpen. Thank Wan ceningin angkihan aji. Dija rasa tresnan ajiné kuang kapining. Nah, dijani tegarang. Apa sida aji lantas nawang? Tiang sing kekuangan aja. Tapi tiang perlu nih benar-benar. Oke, lu pemikir sendiri. Pengen san kok. Ini lakar kaget. Sakéwala ini begini. Dia sumangsaya. Mula aji anik makuasa dini di jagat Pejarakan. Né indik pawitra aji mula kasub dini di jagat. Sangkala bakat biang déwané. Tuh, né ngaranang aji. Jadi, aji bakal mapaica jimat kapining. Sakancan bajang-bajangé ané anam-anam, larang-larangé, duduk paling. Rasa cening encol lakar man. Mekas kambing. Tengah lilin aja. Hah? Tengah lilin aja. Biar kebiar. Si panawan tuh. Arep sudah memikir. Si panawan tuh ada mantu bangsa. Mantu pirang sama. Nyén janji beli. Apa penonton di sini? Tadi kita. Kena 2 minggu mau begitu yang mengigal, kayak gini nah. Sing engkén, iraga wakaya. Aduh, tuh. Jadi aku ngayah didasari dengan belas ikhlas, pasti berakhir dengan kebaikan. Sing gitu. Apa tuh cerita aku jadi sing takut. Aku masa depan ini aku kan cerah. Aduh, harus melah cita-cita. Cita-cita. Allah. Apa cita-cita ini? Si mana? Cita-cita siapa? Apa? Dadi dokter. Dokter? Dokter. Engkén dokteré? Ah, sisi kawan sih kayak gitu, dokter. Engkén? Sekali nyuntik, 100. 100. Ih, 100 suntikan, 100. 100. Eh? Nang vitamin, makan 100. 100, 200 penghasilan dokteré. Cinta mau itu doang nih. Ija luung dokteré? Nih, jani ada ibu-ibu tadi nih. Ibu-ibu. Kalian ibu-ibu yang lahiran nih. Ibu-ibu lahiran. Jadi kasih ada bidan. Oh. Pak Dokter, Pak Dokter. Ini istri saya. Oke, oke, dokter. Jadi kan dengan relasi rela jauh. Nah, tuh gini, ini kan kebidan iki. Ada kebidan siapa? Ketone. Sapotne, kata. Sapotne. Nih, penting, ngebidan sing ngenah nek cerik, ya, linggah. Ci dadi bingkil. Dadi bingkil, bingkil. Ini. Ya oli. Apa nih? Dan pemasukannya dong, Ci, bro. Udah pemasukan cangé. Jani ada nih nang apa? Motor, oh. Udah bani. Udah bani, cang dadi bingkil nih. Ci nembel. Cang nembel. Anang ali. Tali mang tali cang bani awak. Ci mah. Awak ini, oh, cang kuda. Ngapitin man. Oh, ih, bes man. Bes man sana. Gitu dong, dokter. Gitu dong. Deh, yén semeton ida dané dini driki, mirib wénten sané dadi dokter, kaboyanin titiang dua. Ini apa sih ngomong? Dua kan bingkilé dokter. Eh, di dalam apa jadi orang dokter? Pang ci nawang. Hah? Cang semengan, dadi bingkil. Dadi bingkil. Semengan buka bingkil. Buka bingkil. Tega pasuh, apa motor mati. Cang idang idupang. Yén dokter ini, abang lho mati, cing idang idupang. Mati dokter. Apa sih ngomong, apa sih ngomong? Dokter. Cek, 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 dokter. Cek, cek, cek. Kenapa? Siapa kabarnya? Yé, surat. Oh, ini panjak nih Déwa Agung, izin surat. Ini apa? Apa izin ini? Kepiting. Ci dua nung tabang nih, ci nung tabang. Jangan izin. Eh, dua. Belum kepitan lah. Ah, kepiting lah. Sing nah? Tepuk, tepuk. Cén. Cang tadi barang kepiting, bet. Sitruk. Nah, nah, nah. Aku sih peperangan tuh. Nanti saling cara ngarangin balung tanpa isi, cai. Sing, sing, sing balung tuh. Surat ini. Hah? Nah, jatuh. Surat. Surat. Aku udah aneh ini. Nah, coba, coba. Sampai aneh. Waduh, tidak bisa. Masuk sekolahnya sama gue. Hah? Tapi dia sudah malu patro. Apa isinya tuh? Sayembara memademang raksasa kala batu. Sayembara. Kala batu. Hati-hati lah. Anu, hati-hati. Yaning anak, yaning dayang, terus dayang memademang. Pacang, kaicén, dados agung ring. Agung. Agung ring itu kepala. Eh, pas. Lah, kadang lah. Aduh, cai jak dadu kita sing juang. Lah, putih. Lah, emang raja nih. Mas.